Halo guys, ini di Bekasi ya. Tahun 2026 kita ke tempat salju Trans Snow di Bekasi. Oke, ikutin terus ya. Trans Snow di Bekasi. Liburan tahun 2026. Bulan bulan Juli. Liburan penuh ya guys. Dede sama Yanti ya lo guys. Di Mau Bekasi. kemana? Di Bekasi tahun berapa nih? 2026 Juli. Mau ke transport ya. Nah, begitu masuk kita lihat ini. Begitu masuk. Ternyata kita sepatu dipinjamkan, antri sepatu dulu. Antri sepatu. Antri sepatu dulu ya. Nah itu ada yang jual. Ada jualan. Unik. Kita mau antri sepatu nih. Ini ukuran sepatu yang dewasa, yang anak-anak udah kayak gitu. Ini lagi nunggu diambilin sepatu ya. Pap. Kalau nggak naik ada kita kuning. Lagi ambil sepatu. Oh kertas. Punya aku belum ada ya? Rizal, kosong mana? Rizal. Anaknya mana ya? Udah, gila. Sebentar lagi. Gila. Asyik. Kita bisa main petasan gini, tapi sewanya 30.000 ya. Yang kecil, kalau yang besar 40. Nah, kita bisa merosot. Tempat belinya di sini, equipment.
banding gede aja kali itu. Banyak kosong. Bermain salju nih. Saljunya masih cair. Termasuk tiket yang kita beli. Oh iya, di situ gimana? Ngambil ininya di situ. Oh, ngambil bannya Badan. nyewa. Berapa? 30. Ada tiketnya Bu? Ada. Ada tiketnya. Heeh. Thanks guys udah nonton.